Muito boa tarde, muito bom dia e muito boa noite. N sta li más un vez pa un vídeo pa nos novu Primeiro-Ministro Francisco Carvalho. Advice, avizu pa Francisco Carvalho, dinúnsia pa Francisco Carvalho. Sima N faze kel vídeo onten Francisco Carvalho, txeu algen di MPD ki é kontra Francisco Carvalho apoia ki di faktu Voz di Povo fala un kiston inpurtanti ki é pa rinka taxa di entradas di fidjus di kabuverdianu na Kabu Verdi i tanben sobri bilheti di pasajen di barku, presu di un fidju di un kabuverdianu é na un presu I nos ki leba nos fidju pai ten otu presu. É ridikulu kel situason li. N sabe ki é ka Francisco ki kria kel-li. I tanben kes tudu algen di mpd ki apoia. Ami N ka mpd, mi N ka PAICV. Voz di Povu é un prugrama pa difende interesi di Kabu Verdi, non di partidu. N ta apoia Francisco na se trabadju, pur is ka ten nada midjor di ki un algen ki ta apoia Francisco pa sklarese Francisco ki e prisizu toma es midida li. Li e ka kontra guvernu. I N fika suspansu Francisco Carvalho ki kuandu ki N oia txeu algen di PAICV ta difende Dje es sa ta difende guvernu. Kantu staba na opuzison, tudu koiza ki Voz di Povu ta papiaba, algen di paicv ta apoiaba Voz di Povu. Gosi, tudu koiza ki Alex ta fala pa es novu guvernu, algen ta difende, ah tenpu, ah keli, ah kelotu, e keli, kela. Ninhun ka disrispeta-m. Ma N kre fla kabuverdianu, nhos sta priparadu pa dimokrasia? Anhos di PAICV, anhos ki ta apoia, ki apoia es movimentu, ki é un Kabu Verdi para tudu, nhos sta priparadu pa dimokrasia? Nhos sabe kuzê ki dimokrasia, liberdadi di spreson ten i nu ten ki rispeta. I algen di PAICV koba-m, pa ka koba-m, pa ka ben disrispeta-m, purki mi N luta pa PAICV sta na puder. Kel-li é un kiston. Ami N ka sta li po mandadu di ninhun guvernu. N ka sta li po mandadu di ninhun pulítiku. N sta li ta difende interesi di sidadania kabuverdiana, nes mumentu spesifikamenti diáspora kabuverdiana. Agora, tanben, algen di mpd, tudu ki era kontra mi, bira ta apoia-m. Anho nhos pensa algen é bola di pingi-pongi? Ora ku mes ten, bu sta djuntu ku mi. Ora ku ka mes ten, abo nha inimigu. Ami N ka meste pa-u mes ten. Ami nha interesi é Kabu Verdi. N ten serteza ki Francisco ta intende i ta persebe nha priokupason. Purki mi ki sta na tribunal, mi ki da rostu pa Francisco tudu dia, mi ki briga ku tudu mundu, mi ki poi montanha di algen ba vota na PAICV. Mau, más di ka sabe kantu mil algen ki bai, ki ba da votu na Francisco Carvalho. Purki txeu algen sta disligadu. Redi sosial ten puder. Nton, N ta fla algen di PICV pa nhos toma muitu kuidadu, purki nu ka sa ta ben dimiti fainatismu. Agora, tanbe N tene más un karga pa Francisco Carvalho, ki é, sima algen di mpd, tudu konkorda ku onti live ki N faze, ke live sa spludi. Purki é pa toma atenson ku redi sosial. Ah, i N faze invistigason, algen txoma-m di direitu ki konxe lei, fla-m, Alex, i un kuza muitu inpurtanti, Francisco a partir di 3 di juliu El ta ser, axu eu, rekonhesidu na parlamentu ke projetu di guvernu. So a partir daí ki Francisco ta pode toma puzisionamentu. Muitu bon. Es live li ki N faze onten, ki ten un reperkuson grandi, nhos ka ten noson. Purki nhos é gera ki nhos kre. Ami N kre dizenvolvimentu. Ami N ka ten tenpu pa partidu. Ami N ka faze vídiu pa N ataka Francisco, nau. N faze vídiu ta iziji levantamentu di taxa ki e promete-nu, ki di ninhun fidju kabuverdianu ka ta paga entrada i tanben sobri kel bilheti pasajen ki pai ta un presu, fidju ten kel otu presu, i tanben sobri. Kel taxa di alfândega di 210 kontu ten ki suspendedu i troka di papel pa kaba kel. Ami N ka faze nada di dimás. N iziji pa Francisco faze kel-li. Kel-li é un bon aji pa tudu algen di PICV fla obrigadu Alex purki bo bu sa ta faze trabadju. Agora, txeu algen di PICV gosi di dja nhos pensa ki ki Alex é opozison. Alex é ka opozison nau, Alex é Kabu Verdi. Nhos obi? Nhos poi kel-li na nhos kabésa. Pa mi, N ka sta li pa ninhun interesi di nha pesoa. Kel direitu ki Francisco fla e ta tra é un diver ki e konpromiti ku nos. N txoma-l atenson pa el tra sin. Ta fika feiu si e ka ben tra-l. Mas, dja es manda-m ki Guvernu di Kabu Verdi ta aprizenta se prujetu na Parlamentu, na undi ser aprovadu, so a partir daí ki Francisco ta kumesa da un pasu. Kel-li é un informason ki nho nhos ka sabe. Ami, ten algen li ki sabe, ma N ka sabe, un monti di algen ki ta sigi vós di povu, anos é dizinformadu. Nton, algen di direitu txoma-m, xinta papia ku mi, klaru, fala, ok, nton, e fla-m, Selex, ma bu faze bon trabadju purkauza éra nisisáriu. Agora, nu ben go pa mpd. Kel-li é avizu go pa Francisco. Kel-li go mi go ki kel-li go nu ta iziji Francisco, kel-li, Francisco, si bu ka faze kel-li, ami é primeru ki ta ben briga ku bo. Kel-li go nu ta briga ma karega da na txon. N sabe ki é karega da na txon. Si bu ka faze auditoria, si bu ka faze inspeson, si bu ka faze invistigason di tudu kes Negosietas, korupson, instituisons tudu institusionalizadu, tudu korupson ki ovi di es guvernu sesanti, ki é guvernu di mpd, di Ulisses Correia Silva, ka vale a pena bu ser primeru ministru. No nu ka sa poi primeru ministru pa boneka. Ami N ka luta pa N ten un boneka la, N poi un ministru pa resgata Kabu Verdi. Kuzê ki é resgata Kabu Verdi? Resgata Kabu Verdi é ka é ka konstrui Kabu Verdi. Resgata é un é un koza ki sta na prigu. Pa bu atra-l di prigu ka pa bu ben trabadja-l. Francisco se sta ben resgata Cabo Verde tem ki faze inspeson e auditoria. Bu ka pode tem resgata Cabo Verde sem inspeson, sem auditoria, sem investigason. Nton es novo governo li e tene uns trabadju muito importante, porque alguém di mpd sa ta tenta djobe ataka governo di PAICV. Anos nu ka sta li ta ben briga governu ku partidu ku keli. Anos nu sa ta fala pa rezolvi prublema di nos tera. Nu kre odja nos tera ku prublema rezolvidu. Transporti maritimu, aeriu. Nu kre odja taxas kebradu. Nu kre odja kel barku pa dixi di presu. Tudu kes promesa ki bu faze. Ma tanbe u mais inpurtanti nes mumentu li ki guvernu debe pripara é pa ben pasa un penti finu, un inspeson sobri es novu guvernu, es novu guvernu nau, sobri es novu guvernu pa ben guverna ku inspeson sobri guvernu sesanti. Purki ka vale a pena bu sta na puder, ker dizer pa bu pa bu neglect, pa bu nega ki ô pa bu skese ô pa bu dexa pa bu ignora kuzê ki nu pasa. Nu ten prubléma primeru di tudu, nu tene TACV. E ten ki fazedu un inkéritu, un auditoria. Nu ten aeroportu ki dadu a 20. Nu ten ki sabe kes klauza na undi dinheru bai. Rendili ki fazedu dentu di kanpanha, nu ten ki sabe di rendili. Kabu Verdi interidas, nu ten ki sabe. Avion bendedu, nu ten ki sabe. INPS, nu ten ki sabe. Kaixa Ekonómika, nu ten ki sabe. Merkadu di koku, nu ten ki sabe. Tudu kanpu di tenis, nu ten ki sabe. Nu ten ki sabe tudu es kiston li. I tanben dinheru di Covid 19, nu ten ki sabe. Konstruson di ospitais nu ten ki sabe, aeroportu di Santu Anton inda nu ten ki sabe, i dinheru gastadu na monumentu nu ten ki sabe, orsamentu nu ten ki sabe, kel pedonal ki es ki es faze di aeroportu pa Txada Grandi dixi baxu nu ten ki sabe, nu ten ki sabe di iluminason di portu di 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 aeroportu di Son Filipi ki nunka avion atera, é un koiza absurdu. Francisco, anos nu sta li É pa resgata Kabu Verdi, ka kel-li ki bu fla-m? Pa nu djunta ku Francisco Carvalho, ku governu, pa nu resgata Kabu Verdi. Resgata Kabu Verdi é ka konstrui Kabu Verdi. Resgata Kabu Verdi é primeru é rezolve prublema pa ultrapasa i dispos pa ben konstrui Kabu Verdi. Si bu ka, abo si bu ka resgata, bu ka pode konstrui, bu ka pode trabadja. Resgata signifika ki país sta mal. País sta mal konduzidu purke? Purke dinheru di povu, di kofri di stadu di Kabu Verdi foi uzufra, foi uzu, i mo ki se fala? Uzurpradu, foi roubadu. Modi ki un pulítiku ta sai milionáriu? Ago bo sa ben toma guvernu pa bu governa ku un pulítiku ki roba ki sai guvernu e ta sai inda el ki ta ben atakau inda guvernu di MP i guvernu sesante i MPD ki ta atakau abo bu ganha nen inda bu ka xinta nen inda bu ka dadu kel votu di konfiansa ke projetu di guvernu ki bu tene pa bu ben lansa ja ki ta ben sai na asenbleia pa ser aprovadu abo es kumesa atakau. Desdi primeru dia ki bu ganha, pamodi es ten fika odju na bo, es ka ta da-u spasu, es ka ta kiri kila. N kre odja kuzê ki nhu sta ben faze. Francisco Carvalho, N kre fla un koisa tanbe muitu inpurtanti. Pa mi, gentis, nhos diskulpa-m, ami é Francisco Carvalho, ami é ka PAICV. Francisco Carvalho é primeru-ministru. Óra ki N ta papia ku Francisco Carvalho, N sa ta papia ku tudu Guvernu di Kabu Verdi é Francisco Carvalho. Ora, nu ten ministru ki ministru di kultura sa ta faze un trabadju ki é ka dignu o un koisa, N ta papia spesifikamenti nel. Ora ki nu ten ministru di mar ka sa faze un trabadju, nu ta papia spesifikamenti. Ora ki nu ten ministru di familia ka sa faze un trabadju, nu ta papia spesifikamenti. Ora ki ministru di disportu, un kalker aria. Nu ta papia spesifikamenti na kada ministériu. Má nes mumentu li, nu ka ten ninhun ministériu. Nton, é Francisku ki N ten ki papia del. É Francisku ki sta frenti di país. Pur isu, N sta fla, Francisku, algen di PAICV, abo bu konxe PAICV mutu más di ki mi. Bu ten konsiénsia di kuzê ku pasa dentu di PAICV. Kel-li tudu mundu sabe, ka sin? Anos ki é ka PAICV, nu resgata-u dentu di PAICV pa bu ser prizidenti di PAICV sen nu vota. Nu luta pa bo, pa bu ganha prizidenti di PAICV. Nos nu briga ku tribunal, ka ku tribunal, ma ku kel prusesu ki es leba-u Tribunal Konstitusional pa bu serba impugnadu, pa u koredu kel. Anos, kuzê ki nu sa ta faze? Nu luta, nu briga djuntu ku bo. Voz di povu rabida panela kabesa baxu. Tudu Ulisses, tudu algen preokupadu ku redi sosial. Es txoma-nu di milísia dijital purki nos nu ka larga-u na autarkia, nu ka larga-u na prizidénsia di paicv i nu ka larga-u tanben na ileison lejislativa. Tudu kel-li ta dimostra fidelidadi ki nos tudu na es pájina li, N sa fala-u spesifikamenti des pájina li, nu ser fiel a bo. Purki kuzê ki Voz di Povu, nos tudu ki trabadja na Voz di Povu, nu faze pa, pa, pa PAICV, konkretamenti, ma é bo, pamodi é bo ki deba-nu pa PAICV pa nu da kel votu, é un, bu ka ten presu di bu paga-l. Bu ka ten presu. Purki ora gosi li tudu nhos, nhos sta na puder. É un trabadju fetu ku amor, ku apegu, ku interesi, ku vontadi, ku briu, ku dor, ku mágua, noiti, dia, madrugada, na trabadju, na kaminhu di kaza, na tudu lugar. Nos tudu nu djunta pa nu pô na puder. Purki si éra sô pa PAIGV, dja es da bo na txon. Si éra sô pa PAICV, purki algen déntu di PAICV, es djobe la na txon. Déntu bu própi kamarada, ki bu ta txoma di kamarada, nhos di PAICV, ki li N sa ta manda un mensajen. Nhos, nhos ta txoma konpanheru di kamarada, kamarada ki krê mataba kamarada, kamarada ki krê kóre ku kamarada, kamarada ki krê iliminaba kamarada. Nton, nu, nu kalma li. Anos ku Francisco Carvalho, nos é ka kamarada, nau. Nos ku Francisco Carvalho, Francisco é nos líder. Nhos sa ta obi? Pa algen di partidu intende. Francisco é líder di tudu kabuverdianu ki tene interesi na mudansa di Kabu Verdi. Francisco é un vizionáriu, é un pensador, indipendentimenti di partidu. É un Kabu Verdi para todos. Nton, tudu algen di PAICV, nhos ten muita kautela Óra ki nhos ta sta na nha live. Pamodi nhos ta sai ku makriason, nhos ta sai ku disrespeita voz di povu, N ta kumesa blokia moda algen di mpd. Purki nos nu ka sta li, nos é ka robô. Nos é ka robô. Pa fika li ben klaru. Anos é ka robô nau, no nu ten sérbru pa nu pensa. Agora, nu ta troka di ideia, N pode ten opinion diferenti ku bo dentu di rispeitu. Purki dja N odja uns dos, tres algen di PAICV ta tenta ben insulta-m. N ka kre ben entra na géra, pamodi N ka ta briga ku algen na Facebook. Nton, midjór kuza ki N ta faze, N ta kumesa blokia nhos un tras d'otu ki ka ta rispeta opinion di povu di Kabu Verdi. Purki nos nu ka sta difende partidu. Nos nu ka sta li pa kel-li. Anos nu ten ki poi nhos pensa ku nhos própiu kabésa. Purki partidu ki tene tudu es prubléma déntu di Kabu Verdi. Si bu krê, bo ki é di paicv, si bu krê ajuda Francisco, primeru bu ten ki diskoloniza bu kabésa di paicv pa bu toma liberdadi. Bu ta ser un paicv ideolojikamenti, mas na ideolojia di paicv, Bo partidu é pa sirvi nason. Anhos é servidor, anhos é un instituison, un organizason ki é pa sirvi povu di Kabu Verdi. Nhos é ka donu di Kabu Verdi. Kel-li pa fika ben klaru. Tudu algen ki é di paicv, sinon nhos ta kumete o mesmu eru ki mpd na puder. Ami ten un koiza ki N ta oia na Francisco ki N ka ta oia na ninhun ser umanu. Francisco N ta kustuma fazeba vídiu, asvês nu ta kontradize, ma nu ta xinta nu ta papia, el ta ntende-m, el ta fla-m, Alex, N pode ka konkorda ku tudu kuza ki Alex ta fla, ma N ta kontenti ma el ta da se, el ta da se vós. El, ami é klaru, ami N ka ta skonde, ami N ka ta trai, ami N ka ta papia pa kósta. Ka ten nunka Francisco N ka sabe N fla nhos más kuza más fundu ka. Nton nunka N trai PAICV. Ami é fiel, N foi fiel a PAICV más di ki algen própi dentru di PAICV, purki ten algen di PAICV ki bota kargu pamodi Francisco ka skodje-l. Ten algen di PAICV ki bota kargu un kumitiva interu li na Mérka. Dexa PAICV pamodi Francisco skodje ses kabesa di lista. Nu odja algen di PAICV ka ta faze kanpanha, tudu skondidu. Nu odja tudu kel-li. Ka nhos ben da pa dodu li, purki nos nu sa ta luta pa un Kabu Verdi midjór. Nu ka sa luta pa un PAICV midjór, purki PAICV ta rezolve prubléma ku ses militanti. Nhos ku nhos ki ten ki konstrui. Nhos partidu, pa midjora nhos partidu, é ka pa nhos fika dentu di nhos, purki PICV ratxa el kuazi na meiu. PICV dividi un, un, tres, xa-m poi, ka xa-m poi, tres kintu pa Francisco ku Janira, kel otu dos kintu talves bai pa ladu di kel otu ladu, ki N ka sei ki ladu. PICV ratxa na meiu, ti inda nu ten prublémas dentu di PICV. Ti inda sta algen di PICV ta txoma-m ta papia mal di PICV. Ti inda sta algen inda di PICV ta ataka Francisco komu Primeiro-Ministru. Algen militanti, jurista, algen ki ten grandi, ki dizenpenha grandi funson. Ti inda grandis dirigenti di PICV ka sta kridita na Francisco. Anos nu sta li, objetivu é pa nu rezolve prublema di Kabu Verdi, é ka di PICV. Porque nhos, nhos ta resolve nhos problema. Francisco é primeiro, é presidente di PAICV, é primeiro ministro. A nos kuze ku nu debe faze é nu kumpri nos mison komu un sidadon. Ma nos é ka robô, nos é ka skravu, nos nu ten opinion. Tudu algen ki tene se opinion pa papia, xinti avontadi. Ma Alex inda sta sedu. Omi Nézio Freire e Freire Ferreira. Li ka ten seda. Mi N kumesa kanpanha pa Francisco ganha na julhu di 2024 ku skluzividadi. N ka kumesa sedu. N ka kumesa sedu. Tudu algen ka fla-m, Alex, bu sa, na, bu kumesa mutu sedu. Nau, nu ka ganha. Ami objetivu ki N sta li é mostra Francisco ki di faktu nu ka sa durmi, nu sa atentu. N odja algen di PICV tanbe ta fla-m, Ai, pamodi bu irmon? Nhos dexa di dodisi. Nhos dexa di es loukura li. É ka pamodi nha irmon. Ami N sa difende interesi di tudu fidjus kabuverdianu. So ki N fika go spantadu pamodi é nha irmon ki bai ultimu tenpu li na novu guvernu. Ami N sa speraba, N sa pensaba ki kes kuza li ia tradu, mas dja N splikadu ki inda é ka ba pa parlamentu ku prugrama di guvernu pa odja mo ki ta trabadja. Gentis, Kabesa na jelu era un bes, gosi ka ten kabesa na jelu. Gosi nu ka ten kabesa na jelu, gosi é kabesa pa pega. Kabesa pa pega. Kel Ulisses, Olavo, Abrão, tudu es pa leba pa tribunal, pa inspeson, tudu es. Gosi ka ten kabesa na jelu, kabesa na jelu é na ileison, na guvernu ka ten kabesa na jelu. Ki dia ki governu ta ten kabesa? Ki dia ki, ki dia ki rei, ki primeru ministru ten kabesa na jelu? Abo se bo ki tene faka ku keju na mon, bo ta poi kabesa na jelu ku faka ku keju na mon? Ah, li ka ten sedu. I inda ka tene puder de faze kel disizon la. Muito bon, dja sta sklaresidu, dja nu intende. Mas nu sta di odju abertu, nu ka sta durmi, Francisco, nu ka sta ta durmi ta ronka nau. Purki nu sta li pa nu rezolve prublema di Kabu Verdi. Voz di povu é di povu, nos nu ta rispeta guvernu, nu ta rispeta opuzison, purki nu ten un live tanbe pa MPD. N ten un live pa N opina sobri prizidensia di MPD. N kre dexa kel-li klaru pa algen di MPD, kel vídiu é un vídiu mutu inpurtanti, purki MPD sta vive na un na un pizadelu. MPD sta na un sonhu profundu di pizadelu ki el ka sta pode korda. Mpd sta trankadu. Nton ten uns opinion li ke pa ben traze purki Voz di Povo é ka di ninhun partidu, mpd é un partidu di Kabu Verdi y tudu kabuverdianu dja goberna pa 10 anu, dja el gobernaba 10 anu antis, nton tudu algen ten ki papia del. Sobri prizidensia di paicv, sima ta fladu y Pinton txuputi nha bedja kaba el ki xatia ku nha bedja. Nton mpd sta na mesmu situason. Nton, nu sta ta ben faze un live na Voz di Povo sobri nos opinion kual é soluson di MPD. Pamodi tene un prizidensia ta ben, kantu Francisco staba na prizidensia di PAICV, anos nu fika ku Francisco. Tinha Nunes, tinha Francisco Pereira, tinha Skapa. Algen di MPD bai tudu kontra Francisco. Nton, es tudu es, tudu mundu, diputadu na parlamentu papia. Vereadores papia, e ministro papia, presidente di MPD papia, tudo algen di MPD entra dentro di presidência di PAICV. Gosi li, sima sta fla, feitiço bira kontra feiticeiro, gosi go nu ta torna revolta pa tras. Nu ta, nos tudo nu ten ki ben opina sobre presidência di MPD. Ki N sa ta odja kau mufinu. I nos, nos tudu ten opinion sima es opina na prizidensia di PAICV. Nton, nu tene kel kiston li muitu inpurtanti pa nen dibati. I N kre dexa nhos tudu li di PAICV pa nhos fika trankuilu, purki Voz di Povu é ka propriedadi di PAICV, ka propriedadi di MPD, Voz di Povu é di povu. Si abo é propriedadi di partidu, kel-la é bu prubléma. Tantu di PICV komu di mpd. Pamodi kantu N papia, tudu algen di mpd, kantu mpd sta na puder, tudu kuza ki N papia, algen di PICV, 100 pur sentu, djuntu ku vós di povu. Boa, é isu, es ka ta kel-li, es ka ta kel-la. Gósi li nu ka ta ben vira, nu ka ta ben vira. Ami N ka kre pa PICV fika mo mpd na puder, no. Ami N ka kre kel-li, no. N ka kre pa algen di PICV pa fika ta pensa moda ki es es ka sta na opozison. Ker dizer, dja bu sai di opozison, abo é otu algen. Gosi tudu kuza é kabesa na xel, é trankuilu, é pa dexa, guvernu ta manda. Kantu MPD staba, tudu algen sa ta presionaba es, ka sin? Nton nu spera Francisco xinta, pamodi di li é un stiku nu bai. Primeiro, inspeson, fiskalizason, invistigason, un auditoria jeral pa nu odja dinheru na undi ki kanba di 10 anu. Ok? É keli ki é objetivu di live, N sa txoma es atenson, ki é muitu inpurtanti. N ta fla Francisco Carvalho, purki u ki N sa fala é movimentu síviku. Ok? E tudu algen di PAICV, Francisco, N ta kel-li pa tudu dirijentis di PAICV, un karker algen di M, di MPD, ou di PAICV, ki koba-m, ki insulta-m, ki disrispeta-m na nha prugrama, akredita pamodi N ta blokia-u i dispôs N ta txoma-u atenson na live sen bo na live. Sen bo bu sta na live nta blokiau ka nta fazi un live pa bo ku tudu print di bo pa nhos rispeta voz di povo porque voz di povo ka sta li pa kondena Francisco nau mo ki nta luta pa Francisco nta ben kondena Francisco se pouco dias di ki xinta na puder nhos nhos mesti abri menti nhos mesti ser mas realista nhos ser honesto nhos ser digno nhos ten karater. Nhos, nhos, nhos ten karáter na rostu, karáter na nhos pesoa. Purki mi N ka distrui Francisco nen N ka ataka Francisco. N iziji u ki el prometi ki inda e ka faze, má dja N splikadu ki a partir di 3 di julhu e ta toma tudu puder de toma alguns disizon. Di kes primerus disizon ki é pa el toma é kes prioritáriu li, ka ba agrikultura, ba kili, kila, nau. Kili é koizas fásil, rúbrika ki é pa da i dispôs inspeson, pamodi inspeson ta traze dinheru pa tras. Ami N sa konta ku milhons. Ki tava buskadu na bankus di ses pa es ben traze, pa es ben da-nu nos dinheru. Oi, da nha dinheru, da nha dinheru, da nha dinheru, nha mai, nha jenti. Nhos ta lenbra kel múzika Jorge Neto, ka? Nton, guvernu di Ulisses Correia Silva tene-nu nos dinheru, es ten ki da-nu dinheru. É kel-li ki é inpurtánsia. Nton, ta dizeja tudu algen forsa i koraji. Francisco, pega riju ku guvernu, kel nova ekipa, tudu nhos, tudu algen ki sta volta di es novu adiministrason ki nhos sta ta pripara. N ta dizeja nhos susésu i forsa, purki Vós di Povu luta pa nhos sta la i Vós di Povu ta kontinua ku nhos. Má sénpri di odju abértu ta fiskaliza pa da nha kontributu. Thank you thank you um beijo grande pa tudo alguém compartilha pa tudo lugar tchau tchau Deus ku nós love you um Cabo Verde para todos viva Francisco Carvalho viva no kel novo governo viva PAICV viva e, e membros de voz de povo viva Cabo Verde viva diáspora a mudança já chega gosse que é hora a gosse é hora pa nu muda tudu es sistema di bandideza ki staba dentu di Kabu Verdi. Purki nu sa, ami N fla Olavo i Ulisses Correia Silva, N sa ben da riba di nhos pamodi nhos dos ki faze tudu kontratu. Abraão Vicente, tudu nhos, é un ekipa nteru, N ka sta para. Pa ningen ka ben fla-m, ah, dja es perde. Nau, dinheru ten ki ba podu na nos. É nha dinheru, é dinheru di kabuverdianu, é dinheru di povu. Si povu sta na mizéria é pamodi nhos ki tene-nu sen avion, sen barku, sen ospital, sen trabadju, sen nada, nun kondisons. Vandalismu, droga, álkol, prostituison, nhos, nhos mata povu. Nton, undi dinheru sta? Nu kre sabe kel-li. Nton, txau, txau. Un beju más un vês, un Kabu Verdi para todos. Thank you, thank you, Deus ku nos.